Na paduahon, ompunta i boru. Tintin pelean. Tolu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Sai tong do mamereng matangku dompak Jahowa, ai Ibana do mangelek sitangku sian siombong. Sai dompakhon ma ahu, jala sima roham di ahu, ai pajumpang jala jamon do ahu, Ho do ale Jahowa di halumpang rohangku, ale Debatangku manghaposanku Ho ma tu ahu. Sai unang taida ahu. Haleluya. Haleluya. hanami tu Ho sian las rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hami, hamatean manopot hami. Asa unang mago na porsea Ibana, alai asa hangoluan na saleleng-lelengna di nasida. Tatap ma hami, ale Amanami na di bagasan Anakmu Jesus Kristus, na gabe habadiaon tu hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhut ala ni pelean na tutu denggan na pinilehonna i humophop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami, jala asi ma roham di hami, marhite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tatangianghon ma patik ni Debata di Minggu sadari on, i ma patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, di na olo mali mangula hamu na so ulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari pararion ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula i anggo na sada i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom na ilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangido di hutamu. Ai di na olo mali do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot na saisina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari pararionna i, jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon diabeai rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang polit rohanta diajar hadian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I do sahatna, antong tapiu ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, Tarlumobi di parhusip na godang i tu adopan ni Debata, unduk di ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo hasuhuton jala Ama parasi roha, ndang na lomo rohaM ia hamatean ni pardosa, mulak ma nian parjahat i mandidikhon dalanna asa mangolu ibana. I do dipangido rohaM. Alani i bahen na hupangido hami, sai sundati ma tortorM, asa unang ma mulo naek sude tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni rohaM. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami, marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laos sasada ma bagabaga tangan Tuhan Jesus. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung. Na mandok mauliate ma hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho sada i tu hamatean sumokop hami. Asa unang mago na porsea hami ale Amanami na di bagasan AnakMu Jesus Kristus, na gabe habagian dohot hasihoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhut, ala di pelean na tung denggan na pinilihonna i humongkop hami. Sai paeleng ma pinggonMu tumangihon hami, jala asi ma rohaM di hami, marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sadari on ma epistel di minggu sadari on, i ma na tarsurat di Jesayas 55, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Ho sude hamu angka na mauas, ro ma hamu tu aek on. Jala hamu angka na so marhepeng, ro ma hamu manuhor, manonggoli dohot manganhon. Sai ro ma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Tarehon hamu ma pinggolmuna, jala ro ma hamu tu ahu. Tangihon hamu ma asa mangolu tondimuna i, jadi bahenonku ma tu hamu padan saleleng ni aek, i ma padan parasian na sintong i tu si David na hutupa ia. Ida ma, bangso na so tinandam, hian ingkon jouonmu do. Jala bangso na so tumanda ho ro mangadopi ho, ale ala ni Jahowa Debatam dohot ala ni na badia di Israel. Ai nunga marmulia ho di hami. Sai ditaringkon halak Par-JHD ma parjalaanna, jala jolma pangidoan i angka sangkapna. Sai mulak ma ibana tu Jahowa, asa marpangulahi rohana tu ibana dohot tu Debatanta, ai buas do rohana manarayat i. Ai songon tibu ni angka langit sian tano on, songon i do tibu angka dalanku sian dalanmuna i, jala angka pingkiranku sian pingkiranmuna i. I do sahatna. Martua do na tumar hata ni Debata, jala na tiopta. Amen. Tapijangkon ma hata haporseaonta i, songon na nian setiap punengonta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama partubuan ni surga, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe sian Tondi Porbadia, na torang partubuan. I do Tuhan na tumompa ni Debata, i do Ama ni Pilatus, na mansai tarpahit ibana di gaok ni nasida, na tuat tu banua toru di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, tu siamun ni Debata Jahowa, Ama i partubuan tu siamun. Disi ma ibana paima mulak tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala tong sada huria na badia, huria hatopan na marsian angka na badia, dohot di hata ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu tu surgo ni halak na mate, dohot di hangoluan na so sadia. Amen. Kristus Tuhan. Mauliate di hami Tuhan, jala ate do hami, padomu hami di tonga on. I ma na laho marsaor hami Tuhan, laho mamuji pasampulon na badia i. Dohot laho manangihon barita na badia i. Nunga marpuji hami Ho Tuhan, marhite puji-pujian nami. Tongtong nai marsaor ma hami tu hataM. Parbisuhi ma na bosongan i tu halak pasahathon i. Jala ungkap ma roha dohot pingkiran nami na hita di desa. Asa marhite ma roha marparbue di roha. Mauliate ma Tuhan, marhite Jesus Kristus. Martangiang hami tu Ho. Amen. Syalom. Horas ma di hita amang. Ia turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Lukas bindu 13 ayat 1-5. Adong ma na ro uju i paboahon tu ibana taringot tu angka halak Galilea na didurushon Pilatus do mudan nasida, gabe saor tu na pinedehon nasida. Jadi ninna Jesus ma mangalusi nasida: Na diagam rohamuna do pardosaan halak Galilea i martimbangkon saluhut halak Galilea ala songon i jahat nasida? Hudok ma di hamu, ndang. Anggo so muba rohamuna, laos songon i do hamu mago muse. Manang na dirimpu hamu, anggo na 18 halak na mate di denggan palaspalas na di Siloam, parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem? Hudok ma di hamu, ndang tung. Anggo so muba rohamuna, laos songon i do hamu mago muse. I do bahat. Di hita dongan sahaporseaon na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ia minggunta sadari on na margoar Minggu Okuli, didok, sai tong do mangaranap matangku dompak ginjang, dompak Jesus. Jala tema ni minggunta, pauba roha asa unang mago. Bahasa Indonesia didok, bertobat agar tidak binasa. Molo di kehidupan sehari-hari mungkin jotjot hita bege masalah pertobatan, tarlumobi ma di bagas gereja, sering do dibaritahon atau molo hita bereng sian turpuk jamita on, taringot tu halak Jahudi. I ma, molo Jahudi didok, molo adong na marsahit manang marsitaonon, nunga didok, didok, ala ni dosana do i umbahen marsahit, ala ni pangalahona do i umbahen na mate. Asing dope molo tu halak hita, molo halak hita, molo tabereng tu hita on, molo adong donganta na marsitaonon, ala dung hakristenon adong hita. Adong dope di rohanta tubu holong manang parasinggohon. Sasintongna, mangihuthon turpuk jamita on, ingkon adong do asi ni roha di hita, unang songon halak Jahudi on, didok. Ro nasida tu Jesus mandok, ai nunga dipamate panangan ni Pilatus na ro tu bagas joroM i laho pasahathon hamauliateonna, ninna. Alai ro ma Jesus mandok, diboto Jesus do sangkap dohot tujuan ni na paboahon i, ai sangkap na roa do sangkap. Ai na di rohana do na so diboto Jesus. Ia maksudna, na mangajak do asa adong Jesus manggorgori roha ni halak Jahudi laho mangalo kerajaan Romawi di saat i. Kerajaan Romawi di tingki i, i ma na di gomgoman ni Pilatus. Jala didok Jesus do, na mate pe na marapusa i, unang dirimpu ho ala ni dosana i. Ndang. Na mate pe 18 halak i, ndang ala ni dosana i. Unang dok hamu songon i, ninna. Ai ndang adong di Tuhan i nanggo sada jolma na tigor. Sude do di Tuhan i jolma pardosa. Siala ni i, ndang tama hita na manginan dohot hamu ianakhon nami mambahen uhum tu angka donganta. Ai didok do di tarsurat, Jahowa do Debata ni uhum, martua ma na manghaposi ibana. Siala ni i, Jahowa do Amanta mambahen uhum tu angka jolma, ndada jolma manguhumi donganna jolma. Jadi molo adong di hita na marsitaonon, unang ma hita songon halak Jahudi on, hita dapothon donganta Hita do, hita arahon dongan on mandok hata tongtong marsogot ni roha di dongan sahuta on. Bereng ma i sian i. Nunga marhahit kan? Nunga ditaon na, sude ala di pangarahon ndang. Mangihuthon tu on amang inang. Ndang boi songon i dohonon bani ngolunta, songon hata ni ende ni an, ni na balga na gabe ulak i, ingkon pasahatonta tu Tuhan i, di bagasan tangiangta, mangkatai hita tu Tuhan i, martangiang asa ditangihon tangiangta, asa dilehon pardenggan tu angka na marsidaon on. I do. Molo laho hita tu 5 taon marsalpu, i ma di taon 2019, i ma na masa di portibi on, pandemi Covid-19, ia penyakit i, i ma penyakit na mansai jago. Ndada holan di Indonesia. Dilehon portibi on di na masa pandemi Covid i, godang na goan karejo. Godang na hona PHK, godang na dirumahkan, marsak jolma i saluhutna, alani jolma i sahit i. Ndang diloas jolma berkelompok mangkatai, molo ro hita tu gereja, ndang diloas, malahan sai on dope amang inang. Di bagasta be do hita disuru martangiang. On ma peraturan pemerintah, asa tongtong sehat masyarakatna. I ma na niulahon pargogo. Jadi na nidok ma dison amang inang, apa sahat tu Covid-19 i, diloas Tuhan i do pandemi Covid-19 tu portibi on asa boha? Asa adong do dalanna jolma i laho paboa rohana. Asa unang tongtong ginjang roha ni jolma i, ala adong di ibana arta, adong hamoraon, lan dohot na asing. Jala di pandemi Covid i pe, pandemi Covid-19 i, molo tabereng angka na malo mangahu dirina, tabereng ma angka na marsahit, olo do hita mabiar, molo marsahit keluarganta unang mangoto rumah sakit. Asa na didok na tolu i, na sehat i. Hape holan na panas do, laho tu rumah sakit diperiksa, didok na positif. Hape na positif didok negatif, ala boha? Ala nunga diatur pemerintahan, sian na marsahit sahat tu na mate, nunga ditanggung pemerintahan. Alai ala adong do na martangkap di roha, na marjogal di roha, laho mangahu hamoraon dirina, dipake laho mangatotoi, on ma na didok mengambil kesempatan dalam kesempitan. On ma na tama na gabe hona uhum. Siala ni i amang inang, molo pe tung malua hita sian pandemi Covid-19 i, dalanta do i laho mangarimani dirinta di ngolunta on. Boha do tutu Tuhan? Molo ahu mandok na tingkos do, alai Ho ma Tuhan na manilai songon dia do pardalanan ni ngolungku, boha do parbue ni haporseaonku di pardalanan ni ngolungku on. Jadi molo jolma tongtong do sai dirina didok toho saluhutna, i do molo jolma. Hape sasintongna godang na sala do, i do na didok ni Tuhanta Jesus tu halak Galilea na mandok, na dirimpu roham do na gumodang dosa ni halak Galilea na mate i sian dosa ni hamu na so mate? Ndang, ninna Jesus i. Dipaingot Jesus nasida, laos dijamitahon Jesus ma tu nasida, taringot tu boha. I ma di ayat 6 sahat tu 9, didok Jesus tu nasida: Adong ma sada nampuna porlak, disuru ma parkarejona manang siula porlak i laho manuan hau ara ni porlak i. Suan ma on anaha, asa adong tapompu hasilna molo ro ahu tu porlak on. Diulahon siula porlak i, dipamurehure, dipadenggan, dibaen bubuk asa marparbue. Alai dung ro, dung adong sataon, ro ma nampuna porlak i, hirim rohana di parbuena, dibereng ma ndang marparbue. Alai ndang boha didok nampuna porlak i, mulak ibana. Di taon paduahon ro ibana muse manghirim di parbuena, tong ndang marparbue. Di taon patoluhon ro ibana, dibereng tong ndang adong parbuena. Kesal ma roha ni nampuna porlak i, dijou ma paranganna i, i ma parkarejo porlak i. E, anaha ro do huangku. Aha i tuan nami? Nunga 3 taon disuan ho ahu maraon di Porlak on. Di taon parjolo ro ahu mangkirim di parbuena ndang adong. Di taon paduahon pe ro ahu mangkirim di parbuena tong ndang adong. Sahat tu patoluhon, i ma taon patoluhon on ro ahu ndang adong tong buana. Antong, togam ma i anahan, asa unang ma denggan tu angka na humaliangna, i ma tu angka haru anggur i. I do didok nampuna porlak i. Alai ro do na mangurus porlak i, didok do tu tuanna i. Tuan nami, raja nami, pasombu ma jo haru ara on nanggo sataon nai, asa hupature-ture, asa hupangkuri humaliangna, asa hubaen pupuk, husiram, hubaen nasi, anggiat marparbue, asa adong dapotta di taon na ro. Alai molo so marparbue be, ditobang ma, tinaba ma i do, asa unang ma denggan tu humaliangna. Jadi i do amang inang, ia turpuk on tu hita do. Ia on nampuna porlak on Debata do, Jesus ma suda porlak i. Holong ni roha ni Debata tu hita, dipatuduhon marhite Anakna Jesus Kristus. Sampe mate do Ibana di hau pinarsilang i, humongkop hita. Nunga dilehon tu hita tingki parasian. Tingki parasian na denggan on dilehon tu hita. Tingki parasian godang do marsamna. Tingki parasian, hita nuaeng, tak baru tingki ginjang hasehaton, dilehon gogo, boi hita mangula ulaonta siganup ari. Molo tangkasokanta na asing, dilehon hagabeon na niulana, dilehon jabatan, landok asing, unang ma dipangke gabe mangkorhon ginjang ni roha. Alai dipangke ma i gabe marparbue na denggan, dipatuduhon ma nian sian na duana i. Na tarida ibana songon anak ni Kristus, ihuthon Jesus, ingkon gabe situhuon. Unang songon halak Jahudi on na diarahon donganna asa tongtong marsigorgor laho mangorangi harajaon Romawi. Songon i ma Jahudi on na mandok tu Tuhan Jesus, asa dohot do Jesus manggorgori roha ni angka na torop i, i ma na laho mamberontak tu harajaon Romawi. Jadi di turpuk jamita on amang inang, disosohon do tu hita, molo adong donganta na marsitaonon, unang laho hita mandapothon donganta, ita dok bereng ma i sian i marsahit. Dihodo-hodo, mungkin ala ni hatana i na so denggan i, boha ma tong do misalna mangkatai baen cuma, ndang songon i molo di hita mangaduhon Kristus. Ingkon martorop ni roha do hita. Ingkon hita pingkiri ma rohanta, pingkiranta, hita rajubi dirinta, boha do hita, tigor do hita manang ndang. I do. Nunga dilehon Tuhan tu hita tingki parasian, hita rajubi ma roha na pingkiranta. Tarlumobi di tingki borngin nai, boha do tutu ahu Tuhan? Nunga huinsok Ho, boha do parbue ni hakristenonku? Alani i, ajari Ho Tuhan, asa huantusi ma ulaon i, asa unang mago ahu. I do na didok ni jamita di hita sadari on, asa unang mago hita, tapauba ma rohanta saleleng ngolunta on. Amin. Martangiang. Mauliate ma na puji-pujian dipasahat rohanami tu Ho Tuhan. Ala nunga hutangianghon hami barita na uli. Diajari Ho do hami Tuhan, asa tongtong hami marhami sorang di ngolunami. Asa unang olo hami ale Tuhan patigor-tigor dirinami. Asa unang olo hami ale Tuhan mandok na ummias hami sian dongannami. Alai diajari Ho do hami ale Tuhan, asa tongtong hami mangarajubi roha dohot pingkirannami, na toho manang na so toho na huulahon hami. Jala ale Tuhan, rohami do mangido asi ni roham. Ho ma tongtong mandongani hami, asa boi hami tongtong mangulahon ulaon na hombar tu asi dohot holong ni roham. Anggiat tongtong di ngolunami on marurat marparbue hatami, hatami ma na gabe nabu na mambuki roha dohot pingkirannami, asa lam tu dengganna ngolunami tu joloan ni ari on. Tuhan Debata Amanami, di angka dongannami ruas di huria on na pasahathon hamauliateon tu Ho, mauliate ma di rohanami tu Ho ale Tuhan. Siala asi dohot holong ni roham na tongtong mangalehon hasehaton dohot gogo di nasida, diruas Ho do nasida ale Tuhan marhasehaton laho mangula ulaonna. Jala diruas Ho nasida manggohi sian na ula ni tanganna. Siala ni i ale Tuhan, ro hami tu alobanmu mangido, sai tongtong ma dongani, togutogu nasida di pardalan ni ngoluna. Ramoti nasida, pasupasu angka na nidok tanganna, pasupasu nang angka anakkonna, na di tano parserahan nang di na hulahula nasida. Asa tongtong nasida di bagasan holong hasian. Nang hami saluhutna pe ale Tuhan mangido tu Ho, asa Ho tongtong mandongani hami. Ho mangalehon gogo di hami, pasupasu hami, pasupasu na hinaholongan nami. Nang hami ale Tuhan mandok mauliate di na manggohi sian na hinaholongan nami. Ajari hami ale Tuhan mamangke i, asa hupangke hami tu angka dalan na denggan. Nang di na manggohi dope hami ale Tuhan, mangido hami tu alobanmu na balga i. Ho ma na mangalehon siharmiari, asa boi hami ale Tuhan manggohi sian na hinaholongan nami. Asa adong pangkeon nami laho manguduti ngolu nami siganup ari. Nang tu angka dongan nami ruas ni hula ale Tuhan na di bagasan parsahiton, ro hami tu alobanmu mangido. Sai pasupasu ma ale Tuhan angka ubat na pinangke na dipangan di angka marsahit. Anggiat tumibu malum sahit sipanganon nasida. Boi nasida ale Tuhan tongtong mangula ulaon na di bagasan dame dohot holong hasian i. Tarlobi ma Tuhan, asa boi hami rap manguji pasangaphon goarmu na balga i tu angka nami. Mauliate ma Ho Tuhan. Satongkin nai mardomu sirang ma hami sian bagas jorong on. Sai Ho ma na mangiring hami tu bagas nami. Pataru hami Tuhan bagasan dame dohot holong hasian i. Di ginjang saluhut ale Tuhan, jumolo hami pardosa do hami di ngolu nami. Jumolo hami Tuhan sian dosa pangalaosion nami. Asa tongtong taruli hami di angka asi dohot holong ni roham. Angkup na hujolihon. Mauliate ma di Ho Debata Amanami, marhite Jesus Kristus sai tangihon jala oloan pangidoan nami. Amin. mate sian hatobangan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saluhutna na maliuliu. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe di jolo, patupatu ma jala ramoti asa huparsean hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huria on dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaMu di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipatupatu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana manjalo hita. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasalohon ma damena tu hita be. Salom. Horas.